Ce que j'espérais, c'est combattre, gronder, vivre les luttes d'hommes, escalader. À longueur d'effort, je me fortifierai, et le roc ébranlé, alors je me reposerai. Ce qui n'était pas prévu, c'est la montée du jour qui étiole la volonté, laisse fuir la clarté. La disette pour le toucher, le corps et l'âme disparus, enfumés dans le vent, insubstantiels, corrompus. La fatigue du temps, la théorie des estropiés aux membres tordus, comme point d'interrogation, la pulvérulence du chagrin liquéfiant les eaux de pitié, les malades comme feuilles mortes, je ne pouvais imaginer cela. Espérant toujours me fier à quelque lumière, quelque innocence finale, franche de poussière, en universel suspens, latente et sans faille, comme poème que l'on crée, ou cristal que l'on taille. Sous notre nudité, la nudité toujours. Au sein de notre esprit, étoiles et histoires révèlent la fragilité des corps. Un jour, nouveau balai hutte, papyrus du vouloir. Chaque pouce et minute d'univers s'empare des yeux, des langues qui, nom, images, dessinent en mots et tableaux. Dans l'esprit, étoiles, histoire, connaissent leur légende. Le temps assassine. L'orbe terrestre nous emporte dans la nuit. Souffles et pulsations, conscients mais épars, fragments isolés d'individus, réunis pour ce ténébreux voyage vers nulle part. Et nulle heure qui, nus sous notre nudité, attendons, génération d'humanité, la foisonnante solitude de la mort. Étant ce que nous sommes, que deviendrons-nous, que nous ne soyons déjà? Nous avons en tout 70 années pour prendre la lumière du haut de nos 6 pieds, la perdre au cimetière. Ni monde, ni infini non plus, nous n'avons sur la pierre aucun droit, sauf que nous inventons la ville qui sert de pierre de touche pour nos cœurs, notre intelligence ou bien notre amour. Cette tour que nous érigeons pousse sa flèche de la couronne de la terre au firmament, se dresse dans le ciel ou plonge dans les temps, et partant de nous-mêmes vient clore la brèche qui écarte le monde en deçà de nos yeux, de l'univers mis en abîme devant eux. Ce qui se sépare dans la foi se rejoint. Voir ces inextricables liens noués chacun en lui-même est preuve de notre cécité, montre notre souffrance en sa captivité. Chaque larve de vie mange sa portion, d'ici, de présent, liée au même cordon. Sauf que le monde au dehors tente la raison, se fait occasion, butin pour le larron. Aux hommes, point d'immensité et d'éternité, d'empire ni de map-monde. Leur seul bien sont leur corps, leur tombe, leur passé néanmoins, leur race, leur savoir, leurs souvenirs restés, déployés en chaque individu, solitaire, sous le temps, lui gagnent un monde qui se perd. Fantôme unique de tous les siècles passés, le souffle immortel s'incarne en chaque présent. Il doit s'exprimer des carcasses animées, gagner le réceptacle de l'esprit vivant. Son absence de nous scelle notre défaite, nous fait spectre en couronne de la planète. Vouloir qu'il vive, c'est l'empêcher de pâlir, de périr en nous car sa mort nous fait mourir. Passé, présent ou avenir sacré espère trouver dans nos multiples volontés la pierre où sculpter la ville de flamme, la colombe. Reclus, aveuglé, chacun se pousse à la tombe. Il pousse son prochain, se ferme à la pitié pour cet unique esprit qui accomplit et crée.